So cargo. Ah, ben, ora te s-ciopi. Deso qua go quasi finìo anca mi. Sono a 480. Sono al 631% del peso. Te digo che s-ciopo. Te vien fora i emoroidi, Dio can. Vien fora un'ernia. Ma no, par scherso, te se sbrega metà alumino, Dio caro. Chisà se se move la machina. Speta, se move. Parché s-ciopa e rode, sa che no. Ok, so rivà al limite dela casea, meto che mi campo, dai. Un poco. Bon. Beh, pensavo che te fosi in prima, Dio acelerare. Ok, la me machina xe qua, ok. Dai che ndemo. Coi fari azurati. Da Pep se li ho inculati. Me ricordo ancora quando te ghe meso ea luce dela plafoniera pa drio azura. Mama mia, te ricordi? Che dopo te ghe cavà el faro de eser un carabiniere. Sì, xe vero, poi che... Ma no par scherso. Beh, signore. Che maseo. Curve. No se ferma miga la machina, va drita. Senti come che pesa. Te senti proprio, eh. Sì, sì. Se ndemo adoso a uno co sto peso, mi digo che sparemo via, Dio. No par scherso. Vai, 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 te go schivà. Te go schivà, stavo feo.